Belai belai kena hambai rangsang ni takul Teibo Song tini semua jagawa Khumlung Press Club tipa tai tempa kaitham organization miliui je tini press meet mak Khlainani obong ha belai keno sini Haste wo sini kok borok seng kok mani kok no salai Tonglaibani obono tui kabang mano seng cerai fru ni simi nugui khaimani coba beskango bo haino coba choli tongo seng nukha kok borok roman script coba no tui hingke sorkar thango phayo phiaba seng Tabukbo haino o bangla script Roman script tai Devanagari ama haike kok Banglaimang no sini dofani je script eba keba sini je language je sithai je kri ni bagai sakbai thani sithai kri ni bagai sengje thungjagai tongmani hingkai abo ni bagai kabangma coba to lai thangka beskango bo coba kotor phai tongo abo ni bagai seng Khumlung Press Club tai tipa TPM ni je organization je সংগঠন press electronics media je Samung Khlaiwi Tongnairok jotono seng roman script no support khayu borok ni logi seng tongo aboni hini seng bukhabai aborok no je mansak seng subanai gete kaisa kok ngangke belai kheno seng lachiwo tangai lachi hangke seng tabuk salbrum no Facebook YouTube naya ke tongi simanlia hungai basaka hangke seng Facebook YouTube sabo tamo content rekha seng jotono naito social media asake no tabuk jotoni nogono bukhawono pocketo no habai thangka TV rok nainai rok khusukri kha belai kisangai thangka ga o social media kaisa freedom asike no rekha je ani kok nini kok je musungui tongmani kok no seng o jaga sawi mano salayu phiaba kaisa dofani bagai hinai no je kok pini Tongnairok media house rok borok ni to daibodhota tongo kisuta dofani bagai society ni bagai tamni himba borok no followers khainai rok belai kheno kabangma chini society o personal media o je kok samani abono juda media house rok kok samani abono tekisa judangai thang aboni bagai ang kabangma thangnai sal logo kabangma nukha kabangma media house media channel ni je chalui tongnai rok reporters rok je babe questions khlaio tai je babe monotam nai je voice over rok ruo aborok to editing bo khaimano abon bagai edit rok bo khaijago kangke ajaga je wansugui je sei tongnai je khlai tongmani aboni je kok borok kok thaini je gtui kok thairok aborok no tebo khnato khlai mano ga khnato khlaiawui je mane khna jagya hai bukuk hamia rok je ব্যবহার khlaijagi tongmani je use khlai tongmani aborok no turu Khlainani belai kheno nango tamni himba okra sakra basabutui jotono Facebook YouTube ai tongmani bagai ge obono request khainani musungo jotoni no chikon bikon maya kok borok kaham ke profile word krei ama herofano ngi mano kintu jara media o Samung Khlaiwi Tongnairok borok tebo study khainani dorkar tamni hingkangke follow khainai rok kabangmani bagai karon hamia kok thairok no jodi no media tui sajagoi tongkhangke sini next generation je phai tongnai basaboti rok belai keno hamia no belai keno srungo ga abo sini dofao belai keno hamia effect ngai tongo abo song jotono nugo belai keno lasini singsa abo ni baga ang request khlaio je tabuk je trul rok khaijagoi tongmani oborok no seng kono joli jangnai nasle jangnai mungsakri sini bul ngi no mano aborok no sini je bul tongmarok no seng Khlainani nangnai wansungani nangnai tai bwskangni salo omahai ingyawi je mansak seng
sini rangsak kok borok kok no sung bahai ke teibo khana to khlai sini hayung hakotoro sini riman hamjakmung rolaiman obono ani koimung jara media samung khai tongnai rangchani takutei bungsong norongni yago sini Tripura Hasteni je tinang Kyusar kalai tongo tamni ke sengjotono saimono media ni bisingtei seng srapsani bisingono borok kabangma viewers tongmani bagi seng media ni bisingtei kok kaham ni bisingtei borokno motivate khaimano revelation tubuimano to o media rok wansumung kaham wansunglainani nangnai obonang request khlaio gete gaisa ani request je hamia maneino je hamia content no borok bisi nayo aborok to baksa chikon mikon media rok ba personal media rok khaibano je house tongnai rok kotor channel rok borok truk amo hai drugs ni salaimani khallaimani manjak laimani ama herongno truk komeri kheno chau tangai ke ama hai salbrum nai tongkhangke naimang ulta a nainai rok abono mungsapa nungjak yang ulta ama hai samung hamia o borok bisi attract tengo tai strai rok ama hai bul samung no tangkubu abon bagai ama hai samor no fungi yang kaham tangai ke sini Tripura Haste ro kebang ma samung tongo teima nengya lama hamia sorkari ngo officers rok rangsalai tongo ama hai rok no ka highlight khailaya thangya ba RTI nainai krei kebang ma sini Tripura sarong ni je manthai sakri busur jaka school bo jagao master thangya ama hai rok no ka report krei phiaba seng nugui tongo social media o sira khallai mani drugs alai manjak mani abo mama ngai tonglakya gabon bang request khane rangchani takutei busong bui chikon personal lo khai tongphano jara media house ngai dofani bagai samung khainai rok karon kaisa media house bini kaisa destination ni choi tongo borok dofani samung dofano hamjagai mani kongno hamjagai samung khainani bagai no kaisa daiboddo ta tongmani bagai borok sung jotono wansuk thai sini dofano tebo kusung kaham khlai tlangnani bagai kaham wansumung wansugan hne oma hai content rokno truk kisa comedy tu phangkeno belakeno chawo obo ani request norong nithini rangsani takutei buksong obo kuno norong joliwi nasliwi samaniya annong nithini request ani bohaino kabangma chikon mikon thuthi tongmano jotono mililai kaham hamia sang salai sang thansa khai tonglainani baisiko sini dofano kuchung khlai kuchuk sakao teibo hayung hakotoro sinimung rnani bagi belai kono hambai media samung khai tongnai rangchani takutei buksong norong nithini no ani o request belai kono hambai obono sanani nong thini